Dikgomo ha di fete ntlo ya morena ke le teng go gala go thothabetsa ka diletse mogong ke sa ya matsieng ke gore ke gorisang kgono ba mohato ba dimong ma kanewe ra le bona la moepa molelele monyolosa kgomo le hoja thapo e teng yang badimo le nna ke ne ke ya tshwara teng wa e shwa batho ha sala di esola go di tswa sehlaping ile ngwe tsena de krefisi se tshwara thipa le kokola ena ga sala re ala ka pelo se bohloko di tsia di jana se gopong ba sotho ge la ga betswa sethithi mohlakola o moholo wa sinti wa semapola letlalo o hlakotse mme ka ba digwalo o le kokola go molealo hae mosala di khutsana ngwana thisile mosireletsi wa basotho mohato wa sira letsatsi le bele go di khutsana ka tsamaye moriti morena o bokanqa ya no mohopolo wa motho o metsi masotho na malala phagweng tsa majwe metsi a kanwa ke tse tshitja tsena ka dimako go tsona di ka patisa go jaka neng ka o bitsa misteri di tshopha ka le hlosi le polla koto ya tshukudisitsi ba se direke mmele ke tshogele tlola ke go ka ntlo tsa ga le go thodi morena nka se hopole mona ka ngope setshogo gomo e nngwe ga le go thodi tsena tsa pedi ke tsa go tlatetsa le go tla kwena ya se kana le melo metsing tlase wa fokoa maoka go mamitsi ya basotho tau ya lo motsaloti no tshie kgolo ke ho wa madume ke monga sesotho se batsi ke follela mesaka ke le botho le ho lola mogamo go kwana mekoko mmo ke sepe ke totela dinare ke kokopsha di go ke ya tella pele mofa o gona go fetela pele ke ga matlakisa wa sesotho slipeng sa mago ba ya batla o ke di tshela ke go ka kobotsa ka le go thodi ke tla o hlabela ha mafubi a hla ke ke bele sa buana le phama la gapana di khutsana tsa lesotho tlong rille mmo ba sallelle re batlisa di atla ga bonella ka bela mollo o taitsa le pshela monna molontsi ha ile ya tameng pitsi tsa golopa tsa re di ka bo mogena ntate mohato ma a mo rithi hadu maga sna di khela bola mekgele mogena fadimeha hona ke ditsia le ditsia bo di sa le tseleng nke tu ha yo mageng ga basotho beng ba magare se tserella ga batlang ntate ba sa iso le mmemma le go tho e tsa setšhaba se sena mogena se afrikana e re ba bona setšhaba se eka seholo sa bona se sa le morago ga ba rentse ba jelle masoko mabudi a e dithuba podi gangwe ke sekretete ma gabi ke khutlela makaleng mo hlabi dikgomo ga di la nna he ntshwana ntele ha e kgokgopanya magojana ke moshelo wa mao ba le maobana wa monong wa ha le ngwa ho ke sepela manong